кхетий вай дӀадаккха болу налог тӀехь. Уровень машинаш дӀахӀиттийна налог, Дала мукъ лахь, мел оцу ешо тӀехь в ближайшее время тхан дӀахӀоттар болх бийр бу, дийца долуш къахьоьгур ду. Ахча, техника, массо а еш ю? Ахча, техника, белхалой, материал массо а йолуш ю, братан. Тхо болх бичахь бевлла. Ассаламу алейкум. Деш. Аргона дӀа проблема шу дац? Алек, да, он дац. Лара ву? А, в общем, лара велла, да, тхо лара велла. Да, ну, Аллах вега доккха масала. Да, шире, да. Да, Аллах вега. ХӀара нацбай чугӀар мост ду. ХӀокху основной ду, крайний белхаш чекхъяьлла, до конца сентября месяца, а полностью 100% кийча хир ду кхаьрда. Цхьа проблема яц, яц? Цхьа проблема яц, хӀокху техника, материал, рабочий, финансовый, ша дика долуш. Единственное, хӀокху хьалха белхаш бичахь долуш ду. Мардой. Молодец. Дойр дуй шу? Мел сиха дойр ду. Слава Богу, да. ХӀара хи вайн, хӀара хиш, даханаш даккхийдоьллачунна дохийна ду. ХӀокху район соединение ши движение чӀогӀа йоккха долуш ю, Рамзан Ахматович. Мел долуш лаьтташ аса цхьа дӀанисъянера, дийнахь бусо боху дӀабуьйцу къоман Дала мукъ лахь хӀара тӀе до конца года дӀахӀоьттина хир ду, цхьаллиг цхьа проблема яц, материал, техника, рабочий, массо а долуш ду, Рамзан Ахматович. Именно къаьсттина Министерство автомобильных дорог массанхьа дӀахӀоьттинчу иштта хьал ду, иша дерриге а бекар ду. Хьо ду вай бала. Силовой опор шайги, 22 ю. Ле, ма дукха боху. На развязку, на подъём ю, шайги и бетонный конструкция. Хо промежутка. Коммуникацияш, массо а кепара чӀогӀа къаьхьа дара, хазалан дара, чӀогӀа дика гӀо дина, дика накъостал дина. Вукхунна тӀаьхьа город взаимодействие дика ю, цундела дика чӀогӀа дика ларош боху дӀабуьйцу. А бетонный белхаш через 2 месяца ша дерриге дӀадуьйр ду. Цига гӀала чу бохуш болу некъ бац, цига хьамел бохуш болу нах, хӀокху хьама боху. Цхьа светофор йоцуш, Укрзвязка, дӀасабаха йиш йолуш хилла бохуш. Ницкъ новый район ю, Утринский, цунца соединение ю цо. Массо а ма хӀокху долуш ду, Рамзан Ахматович.